Are sister, édík dekayosula moyopen, karon amme air office dém kabék pégé. क्या बोला तूने? Hey guys, odokké silok video sé nolu thumbnail aru title kala kindung ei poda, silok video sé kapin video ni Fair Lovely obabla, albiang koki reels video bonainam nolu kabékyé. Odokké guys, abe ngo Gohpur Raw Sister bí, odokké Yumdéng Air YouTube channel sopé ngo kumruk sudung appíng Mising réngamém, ngo odokké new channel pé Gohpur Raw Star bí, odokké jitu neki Yumdéng Air YouTube channel émna kuli taku sé video ngo sé Yumdéng Air channel so ngo sé video sém upload yé. Odokké guys, silok video sém danger roksin danger pé dhamaka. Odokké guys, ngok channel dém supak lopé sin séko séko subscribe imaraji, ekbar ekbar ko subscribe ibide bin Gohpur Raw Star bhai ké channel ém na. Odokké guys, subscribe dém important bím. Odokké guys, silok video sém bojeko luman lusana dungkumapé start bonda. Oke guys, sé ngoluk sister ké Fair Lovely adaila ajikali boroké reels video kam bokangko nolu kindaglang. Adebe mane Fair Lovely ré adaila mingborom tun senana kattoi ma boda ajikali albiar kí pa reels video mokangku kapéna émyémílo albiar kí momílo ajjam narengol duraktu. Odok légangé pak édémpé mokangku némpé ngo méda. Odokké guys, bulukké respect émnam dé ajjakoin kamane. Abe sé video sém je Facebook lo, WhatsApp lo, Instagram lo je dekko viral gol duje. Accha sé video sém bí tomamílo sékosin lésugela ajjakoin tomang. Kapéna émyémílo sé video sém bí lésugela pak to, jitu neki tomang sékosin tomang sé video sém su social media lo patak ko sé video sém Gohpur Raw Star pé bonai tak. Ekmamílo sé video sém Gohpur Raw Star pé ajjakosin panggela bonai pénamang. Odokké guys, aru agot. Are sister, édík dekayosula moyopen, karon amme air office dém kabék pégé. Odokké guys, ngoluk gara Senekori bai ké, bí gara jitu neki air office dém léngkan osugela reels video monam dé kapkara. क्या बोला तूने? Odokké guys, sé video sém nolu kanggela, odokké sékosin jilap yukepsul dumapé, odokké akke bathroom dém durala dumapé. Odokké guys, silok video séko pang, odokké next video répé aku Yumdéng Air YouTube channel sé aku roast video kapai kum guys. Bye bye, odokké séko subscribe imaraji, ekbar ekbar ko subscribe tu like mane kere sin, ekbar ekbar ko like bide bin Gohpur Raw Star bhai ké channel ong na.